1 miliona TALA. O tato lava tupepe ona sauno le fengol palmia sunga laule mali toa. O atofa mo le fausia o le maota o le whaamsinonga I savai. Mai a whaamanino ele o se tupe mai fafo. O tupe a tatou lava sao whanga o tupe awa le malo mo le whale whaamsino le tunu ia maua le langona lea o tatou mea tō tino. O le mafu anga ua whaonga I tupe a Samoa le vai e pe on sauno le sunga lauli peitai. O le whanua molona tapua whanua. Se vaenga o uputamu o le saunoanga le sunga le whawhenga inga na ia taitai. Le sauninga I sa le lolonga I le tai o le FRI le whaelonga I le whanua. E whawaile maota fau mo le whale whaamsino I sa la whai. Na ia sauno o le whanua e sa iliai le ami o tonu o le atua. E le se whaainga po se tau iai. Ia o ngai whai mamaptanga o le tunu. Na ia sauno o whai uta pena fhoi e le atua le aso e wheilo iai mtaitai o le malo. Ai o le tunu e whaapa ia le ele mo le maota whaamsino. Ia whaima ele o sulfa inga, ia tali ai mana onga mwhaafi tauli ai awana ingalo, ia tātou whaia ami o tonu e peo le whina ngalo ia ile ali. Ia awa il pule ngol whaamsinonga, masauno alo ia I fo ile fionga le palmia sunga lau le mali e toa, e tele tai au, ai le lau tai au. O atu ma le onga skuta o sama, whaile ngā ruenga a rii me te mai tai whaamsino. Wea fo ino mōi malaya na vea whaamsino, siri te mo sola. Wea fo na moe malaya sa ngafa ma tautuaina le whaamsinonga. Iona vaenga I ses. Ionga fo I perestele. Ionga I whaamsino talo whai. Nato ngā luenga na pau ma whau e iai le tae au le. Nganga whaaftai le tua. Whaaftai le tua o tau lau le ni whangu. O fuafuanga na whau au whau po o tulilo ngā luenga ma whau e mātua. O le whae moe le malo ia whau se no fuanga mautu le lei mo le whaamasinonga. Tala tulilo mta upo leo whaasanga I le sunga Lise Marie Schmidt ma Samuelu le au malona whaletua ia si vai kepi. Ma tawulmanga o la tau talo sanga I le whaamsino o whaamsinonga whaaitu malo. Le fionga talasa sa anga atoa e tuetunga ilan whaaiunga mo le discharge without conviction o ila tau. Po le whaaleo ngā leo le whaaiunga le whaamsino ma ava ese whaamaumaunga o soli tu la fono whaamao nia mai o la tau ingoa. O le tolu leo lo whaamao ni o la tau mōlianga e pei o lise e tasi le aso na misi aila na saini lo fisa o leo o aia inga o le te talaina o ia itua. O Samuelu le au masi vai kepin whaamao ni a fo o la mōlianga. O le asa tofi le aso fitu o me. Anafi le na tō laula waifo la sanga alo o ia I mafua anga. O le talo sanga e ava ese whaamaumaunga o soli tu la fono whaamao nia o le tolu o tā uailunga. Na tamua le sunga miro lui, malana fo la sanga so o ailfo sanga alelo ia mai New Zealand. Le asafa ia mai lunga so ta inga tele vave ya Catherine. Male fo la sanga tali alelo ia le tua leo le fionga tai malangi le nafo. Ile au te lenga o le mata upo epe on sao no le fionga le whaamsino, Church Talasa atoa. O le au mai lana whaai unga aloa ia. Ile whaasalanga, ile lua vai aso o iluma. Ile mta upu lava leana tu la le sunga Samuelu le au. Ma fesilingia le whaamsino. Pe o le ano fota o fia I lava la ile whale pui. Na whaaleo atu le namana ongo Samuelu ilana loia. Ma avane ai le talo sanga loia tu funga. Pe taina te ena ele loia leo le mana ongo Samuelu mo le tatala yo ia itua. E whaatali ai le lua vai aso mana iaso o tutoe lau le whaai unga al whaamsino. Talu, olo o iai whaamaumau ngā leo, olo lātou popo lenga ne isola, ai le I whai whaai unga. O nā sa iai semta upu whaasanga ia te ia, ai sa sola. O le mafu angale nā, o le te ena e leo, o le tatala aio ia itua. Olo o wa ai I se whaasalanga whaafale pui, wa ai al whaamsinonga, I le tūlanga ua iai. Olo o tanga I se whaasalanga I TALA whia ngai ma mena tupu mai. O le tūlanga I le tāo whinga o Samuelu, e tā ua mō le whaamsinonga, ewa ai fo il whaamsinonga I le umi o le taimi na tāo whiai o ia pe un sao no le whaamsino le fionga talasa. Ewa ai fo I le whaamsinonga I le tūlanga o lo nofo tāo whiai. O le solusfulu o no me le afol sfulu I le oli. Leo le au mai ai le whaunga le whaamsino I le o toi umi se taimi. O ngā tusa ai le wa ai le whaamsinonga I le taimi whaapena fo I le lo ia a Samuelu. E ono toi whaatuai ma toso le whaunga le whaamsinonga pe a whai e tanga I le talo sanga Samuelu a wae aloi foi le isi taimi mō tūlanga aloa ia o le talo sanga.
Tuliloina o ta alonga kirikiti Samoa leo lo whaanga solo i nei, a matai fo'i on a ave tala o le tanifa o le vau mai sili. E pe ona yele ta alonga le solulu vai o sonei le pool a, na tau fia lava le tata le tanifa o le vau, i le umane o le tanga alana tamua, ma maua ai e lua sulfitu le tulinga o ai e fast sulfitu a tamo le maata mai sa mata, lea sa tata mua mua. E le tupu so o le to engofa ai unga le ta alonga leo kirikiti, o le tasi o le tangata tā, ai tau fia le ta alonga talu e atangia i ona taulumanga, i ono maua lava le tanifa o le vau, ai o le maata le umatata le au. Mon karo leo le baka mai sa maka. Ia e fast food fiku ai kuni, fast food fiku ai. As fulu iba pe, kuni le ni for vau. Ia maua leo ai e lus food fiku. Ai le yese pe, maua kamua. O le au kirikiti le al tanifa o le vau o lo latou o le siampini o le kirikiti o si singa fua. O le isi au malosi lea ua toe whafangu mai le taimi nei o le lupe siliva mai sa papali e lua au ali i ma le au tamai tai o le tu malo leo lo masi i mai ua whaitautau sanga o malo lo le lupe siliva sa o latou uina fo i le talita o le ta longa lava le nei i le whaitautau sanga ai o le tele o tuatuangia o le au na afu ai o na momoli ane le talita i nā tausanga peitai. O le isi lea tāpenanga na matualo ia lava ina ua whaapitoa le fisoso an tupea lana au langolango na avatu iai ma le loto e talo si ai wha moe moe o le lupe siliva mai sa papali i. Peitai. O lo mai tawina le tau whaifi nau mai o le silia le tolu sifulu au o le nei wha moe moe a li i e ese mai i le silia le sifulu au o tamai tai. Ne ua loa tuai tamai tai le amtanga o le lato fo i talonga le songa fua o le so malolo tina i le malai o le fianga le tongo. Ai mo le taiminei e wha awa waita alonga i e sa ili ai au mo le pa u manofo ma sa ili mai ai au e tolu e ta alo mo le siampini o le sisinga fu alua o luono. O le wha maamulu mai o fautasi Amerika Samoa e au ai le sisinga fu a tele Samoa alua o luono. Kua to tele i fo i ma au ainga ai o au lango o woma pa anga o longo mai o lato ainga i Samoa nei. O le ale o mai ai fo i malato i Samoa le taimil sisinga fua. Ai o le atapua i mamata mata nei fa asalalonga tu sao. Ua whailoa le fionga le pala miela o le mali e to o le awai mai fautasi mai sa sae ona o tuina whaaloto i fale o Amerika Samoa la vaia. I whamaunga o tangata malanga mai Amerika Samoa i masina ta itasi o le tausanga. E pe ona iei whamaunga o masina o matilua o luono. Na whamawina i leo o atu le 5 se lau whasul fitu tangata si mai i Amerika Samoa. Ua whailoa le fionga le palmiela o le mali e to le awai mai fautasi mai sa sae. Ona o tuatuangia imta upu whaaloto i fale o Amerika Samoa la vaia. Peita i e ono fautasi le ua tofa mo le wha moe moe. Ai ua whailoa e le pepa le malo le savali. O le aso whareile aso lua iwa o me. O le awhai ai le sauninga whaapitoa e tatalaloa i ai ta amilusanga o taalonga SS e silia le luas fulu. Ua whaatulanga mo le tuto atasi. O le stona i le aso tolu se fulu o le awhaatino ai taalolo. Mo le umu saina o ofisa e tolu o le fono awao whaitula fono a Samoa. O le aso sa so tolu tasi o melu o luono o le awhai ai le sauninga lo tu whaapitoa e peo na maasani ai e tatala ai por kalame o le fua. E tawalunga le sauninga lotu i pesenga wha le anganga kolisi wha whaife au e ka le sia kirisiano umai Samoa. O le songa fua aso mua o uni, aso lua le lona lua o aso uni ma le aso lulu le lona tolu. O le awha ngā solo umai fuanga o le tuto atasi. Sisina e o tanga vai o Samoa, sa vali wha aloalo, tu ngā whautasi, wha whiwhianga wha aleanga neu, wha alinga sa vali a onga, wha alinga wha ilipu, wha whiwhianga su i whiwhiloi ma le tele, o tāpenanga SS e ua whata oto mo le atolu waso. E au fiai ma le sauningo le tau au e nā tō pine ma whailonga tau waloa. I toa manumanu o Samoa ua loa lo la tō sao le atina ina o le tamau a inga. Inisio tala. E le sili le taina i lo le tapuai. O le tapuai ma le langolango le nā le fionga li tai o le malo sunga le lau le mali e toa plata i vau le ua te plata i vau Forsi Schmidt. Wa fuai lona tau au inai nei o le ipu sau auro, ma le pine auro o le manu malo. O folinga na o le mawalunga, o le whaafetaia e le pulenga, ta alonga si i mamafa,
o le langolango le malo i le latou tali ngā malo na whaia i le vai aso taluai.